Fakta unik burung hantu. 1. Burung hantu memiliki mata berbentuk tabung dan bukan merupakan bola mata sejati, melainkan berbentuk tabung yang tidak dapat bergerak. 2. Burung hantu memiliki 14 bagian vertebra leher, sehingga dapat membantu burung hantu memutar kepala mereka hingga 270 derajat. 3. Merupakan hewan yang tidak bertransmigrasi dan tidak memiliki sarang yang dibangun sendiri. Mereka relatif hidup berpencar sesuai dengan ketersediaan makanan. 4. Burung hantu memiliki cakar zygodecal yang berarti mereka memiliki 2 jari yang berlawanan, yaitu 2 cakar mengarah ke depan dan 2 cakar ke belakang. 5. Meski dikenal sebagai hewan nokturnal, sebagian spesies burung hantu aktif pada siang hari. 6. Burung hantu memiliki bulu-bulu yang halus, sehingga membuat burung hantu dapat terbang dengan senyap dan mencari mangsanya secara diam-diam.